Hello, check. Hello, check. Tamasa amangba pur ajak dangi, Duncan Youth Ministry ajanga, anepdang tajung salem den, Yisu Khrista temeim salem abener, tanüba asenok ajak longjemer, ken atenba ajak ajanga pa külemba nung shilem agidi. Iba tekülem aser tetushi tenzüka maodang ni asenok den tatsüka sarasademer. Hallelujah, Oba Tsüngrem, iba temeshi amung nü nai onok nem anema aliba arishi taküm tajung moatsüba asoshi, ne nem dang tenüngsang aser tetushi mani agütsür. Tang nungi tenzüka onoki ne ken atenba ajanga na külema shilem agidang, nai onok lena niang ta sarasademer. Anang aliba mapang ajak ne kabu nung bendang rita sarasademer, saka item ajak nai koda mulunger yamji dang sang. Amen. Ken züngdangba 41, hymn number 41. Ken züngdangba 176. 176. Hymn number 176. Kodang Kibuba den, pa o nung tashi khuret kecha, aseni mapentsü, asen melen pai ajak apen, mulung zürep tashi, ya kecha mapentsü, pa dak amangra moatsütsü, pa amanga, tanga lenmang mali, pela angutsüba ta, amanga inyakdi, telongjem ka nung ta, pa tsüngdang amentsü, asen oba tsütsü jajatsü, pai kechisa shidir, koleni sayokdir, pa dang ochi shia angati, pa amanga, tanga lenmang mali, pela angutsüba ta, amanga inyakdi. Künzüngdangba noklang 187. Hymn number 187. Kü taküm nung na chuba sang, ne sentsü wangshi sang, ne aikurang ni mamatsü, kangki lenania. Ketsemane nung ni atema, ne tekangshi mamatsüsa, ne meim ni mamatsüsa, kangki lenania. Kü dang ne leper sayua, aria jepogo. Tenyartem tesangwa süpur, na ne kali asü. Ketsemane nung ni atema, ne tekangshi mamatsüsa, ne meim ni mamatsüsa, kangki lenania. Jashia ka Maria ama, ne dangi arudi. Kü dang leptazüng sayua, kangki lenania. Ketsemane nung ni atema, ne tekangshi mamatsüsa, ne meim ni mamatsüsa, kangki lenania. Ni na asoshi kü kangki, teti apudakja. Timtem aroklem satepdi, nai dang ajak apen. Ketsemane nung ni atema, Künzüngdangba 369. 369. Hymn number 369. Tsüngremi ken adener ajak maneni moajang. Good morning. Koi nunga tanaba nem nunga tensa asoshi arogo. Ajak dangi asen Kümtetdakba Yisu Khrista temeim salem lemsateper. Aser iba tekülem nung asenok ajak temoatsü angutsü asoshi sarasadema amensa ayongzüker. Yangi asenok information kar yamai ni metetdaktsüdi. Asenok taba calendar nung aliba ama, taoba hopta tepiyong Baptism Bible Study aji akia arur külen, asen jala jabasotem parnok ajak agi nisung 82 aji yashi baptism akiogo, tebur 42, aser tetsür 40, ajak agi nisung 82 baptism akia asen arogo nung züngsem kümogo. Anungji asen chirtem Christian taküm parnok ano arogo züngsem ka kümer külen Tsüngremer yimli nung parnok alitsü tenzükdang, Tsüngremer taoji agi aniang ta asübaji shia, asenoki sarasadem nung yaritsü ibaji ayongzüker. Tan hopta ya asenok arogo calendar nung inoker asenoki sarasadema ataba ama, fellowship ajak nung tesayur tajung agi arua agi asenok den Bible study agütsüba mapang lir. Aser asen fellowship nunga aji Budhbar, Honibar ya süngda shika dang temoatsü ngua kiogo. Aser tanü ya iba Bible study sentong ya asen arogo nung tembangtsü ta asütsü. Asenok asen fellowship nung shibai Bible study agütsür pabo asenoki meteta lir. Saka ano tanga fellowship nunga shinoki sayur ta asübaji metetna ali nunga ni parnok yamai metetdaktsür, tangka fellowship nung asen tesayur, aser Mr. Apok Jamir, Pastor, Borlengri Ao Baptist Arogo pai asenok ajak temoatsü ngua kia arudagi. Town Fellowship nung Reverend Maong Lemtur, aji asenok former associate pastor, pai Town Fellowship nung agidagi. Semeten Fellowship nung Mr. R. Imtiyimsong, aji pastor, Ao Yimsen Baptist Arogo, pai Semetem nung agidagi. Aser Yinsem Fellowship nung Mr. Yimlimar Pongen, Associate Professor, Discipleship Bible College, pai agidagi. Aser Signal Fellowship nung Dr. Imsilongchar, Associate Professor, Trinity Theological College, pai agir. Aser Merali Fellowship nung Mr. Lanuzülo Yimchen, Pastor, Aoyim Baptist Arogo. Aser Longmen Fellowship nung Mr. Chongmong Yimsong, Pastor, East Dimapur Ao Baptist Arogo. Aser Yongkem Fellowship nung Mrs. Benangla, Associate Pastor Woman, Naga United Ao Baptist Arogo. Aser Semno Fellowship nung Mrs. Asenla Longkumer, Associate Pastor, Christian Education Direct, Education, Ao Baptist Church, Diphupar ta parnok nisung tukui asen arogo den arua agi Tsüngrem o tesayuba agüja temoatsü lemsatepdagi. Aser tanü ya tatembangbuba sentep lir. Anungji asenoki parnok ministry asoshi, asenok parnok taküm, parnok kibongtem asoshi, iba Bible study sentong ya temer külena sarasadem nung nungi ta yaritsü asoshi ibaji mepishia metetdaktsür. Taruba Deobarji asenok combine tekülem sentep lir. Aser iba anogo ya Clark Memorial Higher Secondary School Sunday asütsü. Anungji asenok ajaki sarasadema atar külen iba nung arua agi temoatsü agitsü ibaji mepishia metetdaktsür. Tanü ya nikongdang asembaji nungi lanurtem, aji asenok DABA Youth Ministry inti sentep aji lir. Aser iba tanü sentep nung ya Bible Bee aji parnok tetoktepba ka lir. Aser iba yabo mungdang level nung toagi aji toktoktepba nung shilem agitsüba sentong aji parnoki inemdagi. Anungji Bible Bee iba sentongji lir. Aser ano short movie competition aji fellowship shia parnoki movie tatsütsü yanglur külen ibaji sayua iba competition mapangjia lir. Anungji tsüraburtemi chirnurtem ajak ajungshia yoktsü asoshi mepishir. Aser lanurtem dang masü saka tsüraburtema mapang agütsü ta arua agi idaki shilem akira bangla, lanurtem asoshi kanga dang tajungshiba tulu asütsü. Anungji lanurtemi aji tsüraburtema pelashishia jaokba ibaji mepishia metetdaktsür. Mrs. R. Yimsüsenla Jamir, Christian Education Director, la ya dang Old Showuba Ao Baptist Arogo nung toagi tanü shilem agidagi, la ministry asoshi asenoki sarasadem nung yaritsü mepishir. Ano Lyman Ao Baptist Arogo nung Youth One Day Retreat sentong ka lir aser iba nungji aji tesayur asütsü asoshi Mr. Imdatsüng Imchen, Associate Pastor, pa toagi tendagi, anungji tenaprongla ministry asoshi asenoki sarasadem nung nungi ta yaritsü, ibaji mepishia metetdaktsür. Thank you. Nenoki kü amungnütem mungang, aser kü tekülemdak akümtsübuang, ni Kibuba lir. Nenoki kü ozüng nung jajara, aser ni melaba angara, Ni mapang shidak nung tsünglu yoktsü, aser ali tejangdangtsütsü. Iba ya Tsüngrem o lir, Tsüngrem o ajanga asenok ajak maneni moajang. Yangi temeim pastortemi anir, Tsüngrem o jembir, aser arogoburtem, amangba purtem, koi nangka tanü iba Bible study tatembangsa sentep nung temoatsü agitsü sarasadema arogo, ajak Yisu Khrista tenüng nung pela agizüker. Media ajanga shilem agirtem aser ano island kar danga jajar tensema lir bang, asenok ajak iba tekülem nung temoatsü angutsü asoshi asenoki sarasadema mendena ta maneni ayongzüker. Iba tekülem tenzük asenoki ken ka tendi, ken züngdangba 29, hymn number 29. Aser iba ken ya tener temoatsü meshia sarasademtsü asoshi Mrs. M. Narula Jamir dang asüngdang alar. Ken züngdangba 29, Lakokra Choir master ni külemi tendi. Ni tamang aküm nung nemzü Yisu maru tashi, pa meim tesangwa agi ama aritoktsü. Sangwa, sangwa, kü nela nung lir, lena keyo tesangwa dang lir, Yisui ni ngua pai kü ya to, pa temeim sangwa kü mulung nung lir. Tsüngrem sangwa nung jajata pa den ni longjemer, temeshiba tashi agi ni alima toktsür. Sangwa, sangwa, kü nela nung lir, lenmang peyo tesangwa dang lir, Yisui ni ngua pai kü tai ato, pa temeim sangwa kü mulung nung lir. Pa koma lir yamaji ta ni pa jak angutsü, kodang atatema kaidang pai kü sangwa litsü. Sangwa, sangwa, kü nela nung lir, lenmang peyo tesangwa dang lir, Yisui ni ngua pai kü tai ato, pa temeim sangwa kü mulung nung lir. Külemi menti. Asenok den sarasademer. O sentsüwangshi, teti tatemaka, ozü Tsüngrem, kotak ne menden, alima ne tetsüng ajemetak. Tiangluba ajak madak na kibur. Yimyatem ajak nai azüker, nai memetetba kecha maka. Nai onok tangu sashidaktsür, araksüdaktsür, shisadangdaktsür, O Tsüngrem, onoki ne nung kanga dang asanger. Yangi onoki sentepa temeshi amung nü, na dang tushir na külemer, tatembangba Sunday, ita tenet süngtem anai onok taküm lia, iba tebur tajung lima nung, Tsüngrem taochi nung, ani arogo ne ta onoki ne tenüng kanga dang asanger. Yangi Kibuba, onoki na tenzük, külemtsü tenzükdang, nai onok metok mepri ajak meshitejang, ozü meimchir temenen takümtem lir iba temenen lima nung. Ne tsüngdang tapensaba makaba purtem, saka Yisu sentizü ajanga, ne chir küma apa oba ta, tamatiba Tsüngrem tsüngdang, ne yimli kanga, ne taochi nung alitsü nai maongka agütsü nung, ne nung asangrago nai onok ajunga meshitejang mae. Taba kübok, Kibuba fellowship balala nung na külemdaki, nai tesüngmangtsü moatsüogo, Tsüngrem nai nübur ajak maneni yamaji moajang, iba lima, Kibuba, rara tongpang agi sünga lir. Onoki tematemaka sarasademer. O Tsüngrem, na yimjung chuba, nai nübur dang aojiang aser iba lima nung yimjung alitsü nai yariang, ashiko ne mapang alima tatemtsütsü lira onok ajak temulungjang Yisu ajurutsür nemshiba mapang tajungtibaji südakjangma. Ayako atemba purtem lir, taba küboka hospital balala nung, O Tsüngrem, onoki sarasademer. Kidang yamaji lir, nai parnok ajak semdangang ni. Tanela tenaptsü, shi tanaptsü, tamaba nungi moajang ni, ta onoki sarasademer. Yangi Kibuba, tsüraburtem taba kübok, ne kidangi tanemi tentet purtem o mara, koi ka tentet taba kübok lir. Tsüngrem nai moajang ni, tetsüng tepen kümkümjang, tamangu yangu shinung nai yariang, temulungjang nung Khrista den tejaka ne kushia tejangjaba na ajurutsü, Kibuba, ernemba nüburtem südakjang ni, Kibuba Tsüngrem. Koi ka tenla kidangi marutet lir, nai parnok yamaji moajang, tenla kidangi tang tashi aruteta na külemba pur, fellowship balala nung, Tsüngrem nai ano kümkümjang ni arishi, taküm tajung tsürabur, taba kübok, tentet purtem tali moajang. O Tsüngrem, iba taba nung, na meimba lanur jenti, aturertem, aser Kibuba, tentet pur saka, Tsüngrem tali meimba purtem adokdakjang ni ta onoki sarasademer. O Kibuba, hopta tepiyong fellowship balala nung, Kibuba na o aroka pushishiba mapang, nai ne chirtem yoka onok koda jangratemdaktsür. Yisui sayuba sarasademdak ajemdaker, na o tarok agi onok mesü arur, koda jangratemtsü, pelara ne, ne nüng asangra, Kibuba onoki angazükba ama, pei taküm nung kibong nung, lokti arogo litettsü, Tsüngremi moajang ni ta sarasademer. Nelar koi keti shilem balala, tanga sanükri, lemsatepba ama fellowship balala nung agi tai, parnok taküm kibong par ministry moajang ni ta onoki maneni sarasademer. Tanü yangi Kibuba kechi sentongtem lir. O Tsüngrem, menden shilem lenir nungi tenzüker, na o jembir aser koba shilem balala lir. Tamoatsü arung, Tanela Temeshi arung, nai onok semdangang mena lir ajak, tiptema Tsüngrem temoatsü onok Kibuba agir senshitsü, kotaker temoatsü jazüka, Yisu tenüng nung sarasademeroba, nai mulungba ama sang. Amen. Ali nungi adokba süshia, süngdong süngjang süshia, ter nung shilem ka Kibuba meyong lir. Tang asenoki ter shilem aser temoatsü tenla benema mapang agidi aser iba mapa inyaktsü asoshi asen sanüker Reverend Kika Jamir nem nungloktsür. Asenok teloki ken ka tena tadi. Ken züngdangba 242. Hymn number 242. Yisu kü kümzükba, nai tali yariter. temeim atenbo, taküm ya tazüngla, kü menen ajak Yisui apen, tejashi maksati ya nungi ni anitet. Yisu ne tashi nung, ne taochi agita, longma mamerang yong, yimsa otaktsütsü. Kü menen ajak Yisui apen, tejashi maksati ya nungi ni anitet, ni metem sülia, na yimli agita, Calvary sangja nung, zünung ni shitoktsü. Kü menen ajak Yisui apen, tejashi maksati ya nungi ni anitet, kodang kotak tongtir, ne tsüngdang noktaker, kü meji asüba, ya shijen ashitsü. Kü menen ajak Yisui apen, tejashi maksati ya nungi ni anitet. Iba tela mulok agizüktsü asoshi asenok ajak noktaka tadi. Tenüngsang agüja sarasademdi. Tiang Lord Tsüngrem, ne kidang chiyongtsü agütsü asoshi, tarir shilem, ne meyong, ne tela daki bener arung ta, nai ne o nung tejangja shinungji, ne dak amangbapur, na meimbatemi, item telatem jenti tanü ne temeshi tela sabang mai atentena bener arogo. O Kibuba, koi kati ne o ataloktsür, tiang Lord Tsüngremi parnok moajangma. Ano, Koikati ne dang telatsü asoshi temulungjang nung mejembir, züzü ali. Ne meyong, pei meyong küma ali. Kibuba parnok nem tangatetba nai agüjang. Parnok taküm rangben ne temeshi tela kidangi arutettsüsa, nai parnok mulungjang nung jembiang. Tanü ne tela dak koikati ajemalua telaogo, arishi anogo talang moajang. Ano ne dang telatettsüsa azükaru temoatsü parnok dak lidakjang. Item telatem ne sentsüwangshi asoshi, nai nungloktsüba mapa yaksa asoshi, ne tela sama mai benarudang, Kibuba item rongsen meshitetjang. Aser ne wadang asoshi, ain nung Kibubai kümzüka amshiangma. Yisu tenüng nung tiang lur tsüngsang sarasadem item ajunga ne mulungba manang sang. Amen. Tang, tekülem nung yaria ken ka tentsü asoshi, telok ka nem mapang agütsür, in charge T. Mar Jamir. Hello, check, check. Hello. Hello, hello. Hello. Tangatettsü maliba shirurutem ama, meimchirtem taküm iba lino, pa anasa aliba alima tangua, tanela jenjangbo amang nung nemzener. Kain lenmang nung arishi teper, Balaam aimer lenmang nung asemer, Kora anema atokba lenmang nung samar. Parnokji nemnemertem, maochi ojembirtem, azü apong japo jari taküm, tajangzük angutsü nisung tejakrepranger, mashibangba nisung telemsa atoker. Kain lenmang nung arishi teper, Balaam aimer lenmang nung asemer, Kora anema atokba lenmang nung samar. Tzümatenba yipru tesashi mopung ama, tera atsütetba süngdong ama, tejang matangba süngdong azüla ao meten, amang temelemi par lenmang nembangtsü. Kain lenmang nung arishi teper, Balaam aimer lenmang nung asemer, Kora anema atokba lenmang nung samar. Angur asenok odar, saka ji tamajung masü ja, aji kanga junger ta dang bilemer ya. Mapar na jak nung, yaritepa aotsü asoshi, ano tarutsü anogotem nunga, aji bilema lidi ne ta süba. Ozü arogo, pastor maliba mapang, talisa Tangkan Fellowship yagi, shisatsü, arogo inyakyim, arogo mapa ajak, ordained minister ka ta mali, license akar ka ta mali ta kanga dang timtema aliba mapang, mapang aben, aiben tongzüka aruba, tang tashi, ozü arogoburi, itemji pelasa shiroko kü dang aya, ta dang, mapang tajung, chance tajung asü agi, ibaji lemsateper. Bodhbar nung, Kibubai sayuba sarasadem nungi asenoki lai bushiba tenzükago. Bodhbar nung mezüng nung, Tsüngrem nem tenüngsang aser tetushi agütsütsübaji, Tsüngremji shiba, pa shiba, iba asoshi acknowledge asütsüba. Pai mulungba dang inyakang ne ta surrender asütsüba. Iba indangji tarurtembo jangja dang angazükago ta bilemer. Yasüng, anogo shia chiyungtsü tanü onok nung koa ta asüba nungi, Tsüngrem chirtem asoshi, tamangertem asoshi, lesson tulu aküba, jembir mejembi mapa, akümlirtemi ajuruba issues, tamangertemi ajuruba ajangshiba issues aika dang iba verse 11 nung ya sendaka lir. Anogo shia chiyungtsü tanü onok nem koa ta asüba ya, shirnoki amanga, Tsüngrem dak temulung lemteta, iba nungji follow aser, parnokbo temoatsü tulu ano, Tsüngremi kanga dang moatsür, saka iba nung aibelenerbo, timtem anogo aruja ta, yasüng, aika dang angazükago, temulungjang nung ayutsü kanga dang ajungshir. Tanüba ya last part, tatembangbuba, Mati tapu 6, tukong 12 aser 13, tukong ana, mapang tatsüka agia lemsatepner. Mezüng nung shiogo, Mati 6, 9 nungi 13ba ya, English nung Sermon on the Mount, Olivet Discourse ta ka ajar, Olive tenem nung mener sayuba, discourse ka agütsüba. Aji tapu 5 nungi tenzüker 7 ta shiba lir. Aser iba Kibubai sarasademba ya sermon ka nung point ka. Okay? Ta aji lemsar, aji akia arudar, tanap, tatembangbuba portion baji ni züngdi. Mati tapu 6, tukong 12, 13. Aser ozü kechi koda pei dang tai toka lir, aji oda ozü tai tokangma. Aser tatidangi onok tanima, joko tamajungba nungi onok süta liangma, kechiaser yimli, ain, aser sentsüwangshi teti ne meyongdangsang ta lir, sarasademdi. Hallelujah, O hallelujah. Kibur taküm Tsüngrem, na koda tesüngmangtsü. Jentibur yimdong nung tatsük agi rongsüta aser hospital tasüng shirangertem mereptepa mejanga lirji. Kibuba taküm Tsüngrem, ya tsürartem onok meketa asüng tasüng lir asüng. Kibuba taküm Tsüngrem, na külem na ka mekülemtepa purtem, tenlaki tepsa indoktsür, yipru mopung tulu ajirur, tejenokdak ki maka, jentibur alima nung okrongteptarko. Saka Kibuba taküm Tsüngrem, onok dak tajung kecha meliaka, iba mai tiptema, tepok sünga chiyonger, aben süsüshi shidak, tejenokdak ki tajung, ne tekülem ki sentsüwangshi nung mener, ano ne o angatsüba, ne o nungi angazüktsüba, ne o bushitsü asoshi maongka pa dak adi agütsüba ya, onoka shinoka ka. Nai kanga dang meimer, nai kanga dang meimer. Hallelujah. Nenem tenüngsang tetushi maneni dang agütsür. Ne chir Yisu Khristai, Tsüngrem chirtemi yamai sarasadem mangma hi ta ser, koba sarasadem sayu. Iba sarasadem nung amendaker, Budhbar aonung ni tenzüker, onok lesson agi arudar. Tatem pangbuba onük benoka jembia aodang, tangatetba shisatsü onok ajak nem nai moajang. Temulungjang ateta tsünga, ne o koba anatsü nok ta shia lir. Iba jagi onok dak tejangja, kongshitsü, metettsü, agizüktettsü, amangtsü, nai onok taküm shia renemjangma. Onok taküm aser iba mapang, ne ket nung bendanga yuja sarasademer, nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Verse 12. Aser kechi koda pei dang tai toka lir, aji oda ozü tai tokangma. English nung, as we forgive them, as we forgive them. Yabo continuous tense asütsü akok na, grammar sayur aika liji. Teinyakdak. Akidang ken tatok agütsüogo. Ibaji teperi ta masü. Ibaji teperi ta masü. Continuing act of forgiving aja ya. Tsüngrem chirtem, Yisu Khrista dak amangertem, Yisu Khrista sülen anitakertem asoshi tongtibangtiba mapa ka agütsübaji. Asenok character, asenok sübutsü kümdaktsütsü ka ashibaji. Tatok agüja alitsüba. Kenü nung danga aiben temulungjang yur nung koda meimchir asüngdo, nisung shinga mejashiba malia ya, tanur tila süngjashir nung. Azü lungka dang asünunga tetsü yakta mama meyongdaktsüra ngur toktsür to na, nenok tetsütemi meteta lir ko. Revenge agir baji. Kechiba ita tsüra toktsür ta, oka agi mejembitetaka. Experience alitsü ko, tetsütemi shitettsü aji. Meimchir ajaki yurutsübaji ajangshir. Teti pela dang alir masüji to. Khuret abener, jashidaktsür. Aji nisunger yimya dang aja. Kati ka anema tai menateba, ajurur, ajaki tatok agütsübaji aginer. Ajaki tatok angutsü yongyar ta ko ya. Saka na, meimchir asoshi tatok agütsütsüji mapa tasaktiba lir. Mapa tasaktiba lir. Aser tamangertem, Khrista sülen anitakertem, asenok tatokji magütsüra, asenoki tatok magütsütetra, asenok ya duplicate Yisu sülen anitakertem ta. Iba sarasadem ajanga angatettsü. Aonung meyipzükbaji, obala noktenlemba nungeri meyipzüka yutsübaji jangratemtsüka dang lir. English dang nung ya tajungba. Oren atongtepba isapba nungji, ne kinungtsü nem, ne kinungpo nem, ne jala jabaso nem, ne office pur nem, tatok magütsü yur Tsüngrem dang ne temenen asoshi tatok temeshi ta asür aji. Ao. Kinungpo anema awaker, kinungtsü anema tezütsür, temulungjang nung taku lir, Tsüngrem dang, o Tsüngrem, kü temenen tatok agüjang, melangzütsü ta asür aji. Ao translation isapba nungji, jangratemtsüka odi aji. Nisung dang tatok magütsü yur, Tsüngrem dang tatok meshibaji, amajok nung ayimtemba dang. Laishiba teaching ajiago, biblical teaching baji, ibaji lir. Kibong nungi tenzüker, lokti, arogo, yimten, tematiba, lokti tentet tashi nungji, tatok agütsütepa lir na. Sempet tulu mali nunga, rongsen tulu mali nunga, nübu aika masü nunga, tepela ka lir ja. Tanang ka lir ja, telemlem ka lir ja, telemsa ka lir ja, tatok agütsüba tanela, the spirit of forgiveness. Ibaji ali tashi na lokti melaotsü ja. Arogoji masütsüogo, ner kibong melaotsüogo. Tatok agütsütepa tanelaji lira. Tasü kiang. Yisui kanga dang serious sa jangja jangja sarasadembaji. Ozü kechi koda tai toka lir. Tetezü kanga dang tongtibang. Kanga dang tongtibang. Kibong ka asoshi, lokti ka asoshi, arogo ka asoshi. Arogo tenzükertemi nütsüng nübur dang tatok agütsür magütsür. Arogo membertem, arogo jala jabasotemi, item tamburtem nem ya tatok agütsür magütsür. Takoba yur, tatok magütsüba tanela agi alena yur, Tsüngrem dang onok tatok meshir ne ta sarasadem nunga na, lumi nunga, melangzüja dar jaji. Melangzüja. Shinu kati ashir. Nisung ka Tsüngrem kanga anasatiba mesüka akümba mapangji, tatok agütsüba mapangji ta sü. We are more like God when we forgive. Anasatiba Tsüngrem mesüka akümba mapangji, tatok agütsüba mapangji aja. Ni Tsüngrem mesüka akümtsüba jaji, na Tsüngrem mesüka akümtsüba jaji. Anasatiba aodang. Tsüngrem aser nisung, nisung o nisung na, tensendaktep yanglutsü first jenjang, first step aji to build relationship, it is through forgiveness. Abo ni tsüngda tatok agütsüteper, chichiba tatok magütsütetra, tesendaktep to temokongba, temokongba küma aor. Tatok magütsüsür, mapa jila takok ngua inyaka aotsüogo. Arogoji dang survive sa aotsüogo. Ner kibongji ta junga aotsüogo. Saka tanang mali ja. Tanang mali ja. Tepela maliba kibong kechi atsü do. Alima nung tatsüka lir. Temulung mesütep, takoba kioka yur. Apu nija kümkoi ka litsüka. Rokur nedang liti to. Kobi ka litsü. Tatok magütsütep koda liyonga aotsü. Aser ozü kechi koda pei dang tai toka lir ta asüba den ano, kasa, same sense ka, kasa iba sermon nung yasa, Olive tenem nung mener sayutsü ingidang tejaklen. Kasa ya ka shia lir. Mati tapu 5:7 nungji yamai shia lir. Shiri taochi mapa sayur, parnok temoatsüba. Kechiaser parnokia taochi angutsü. Na, kasa dang adoaji. Shirnoki tatok agütsür, parnok danga tatok agütsütsü. Shirnoki taochi sayur, pei atianutem dang, nisung dang, parnoka Tsüngrem nungi taochi angutsü. Hallelujah. Aji jangratemtsü masü. Ya kanga dang tongtibang, asaki lepshia. Yisu ya o shilu jembir nisung masü kode. Tarik, tarik dang. Rangben, rangben dang. Lepshia. Tatok agütsütsübaji ta, amangba purtem asoshi, Yisu nütsüngtem asoshi, ya kanga dang tongtibang asüba agi, tanaben lepshir ya joko, opai maka. Nai tangar dang inyakba amaji, Tsüngrem danga mepishangma. Ta asüba. Kangasa tongtibang onük asüba agi lepshiba. Israel kin. Teshimtetba kin, a chosen nation. Tsüngrem nübur, iba privilege isapjibo, iba maong isapjibo, ajemalua tila kümer, Tsüngremi ashiba anga, Tsüngrem dak amanga, Tsüngrem akümtsübua, alima nübur ajak dang taochi sayutsü, tatok agütsütsü, Abraham dang nangzükba ama, alima kin ajunga ne metsü ajanga moatsütsü ta asüba, iji koda aser, ibaji koda aser, atalokdaktsütsü ta merangtsü melen. Tanga kin parnoki semba, atakatem, ken agi, aji memeshi memerükba, teti ozü dang shidak, onok ang ochi, onok ang temeshi, onok Tsüngremji ang shitakba Tsüngrem, onoki ajak akoker, onoki tiyazü mejembir, onoki corruption minyaker. Tanga kinji majung. Philistia nunger tesembatsü nisung. Tanga kinjibo mezüng meshiba, tatok magütsütepba. Anungji, par tetsü tebu otsü nung, par tetsü tebu lai züluba nung, tebu melen tebu, tenük melen tenük. Nisung kati tebu tsüngzüktsüra na ya oa tsüngzüktsüba right agüja lir. Iba nungji dang proud of asüba, mangji ayangtsüba sa, tatok agütsütsübaji ken agi parnok dictionary nung mali. Yaküm October 7, Jerusalem nung kecha talok. Joko küm ka junger to ya, küm ka yakta jungtsü to. Ano mang ayangba to meyangmar, tang tashi Gaza maktarji. Na Israel nunger azüji tesüngmangtsü ode. Tara süng ya, tara. Küm ka sür ta sa mang ayanger na. Nisung kui aser ta bilemer. Gaza nung aliba city tema junga ali bushio. Parnoki tatok meshia Tsüngrem dang mepishi nunga, Tsüngrema kanga pazüla sütsü na. Iba Kibubai sayuba sarasademi sapa nung yabo de. Tsükchirtema ajunga samatsür külen Tsüngrem dang tatok meshiba ja, aja kodaka langzütsü ka. Tsüngrema kanga dang timtemtsü litsü na. Ta sa bilemer de. Israel kin tama ataloktsü aika ataloka arur. Laishiba otsütem nungji arbangdanga, tajung atalokba aika mali ko de. Tsükchiri amakba, rishikangshiba, poka yuba, tepok taki benaoba. Item ajakji parnoki ajangshia ka, tatok magütsütetba tanelaji mesama, revengeful, tanela tamajung, azü tatsük, ka ta mipa magütsübo mayutsü ta süba. Tanü tashi ajiki makmak shishir to ya. Tanü tashi iba jiki yimjung mali to. Israel nunger atema jembir dang ashi, asenoka kodaka, asenok ya koma ka lir. Israel nüburtem asoshi tasaktiba mapaji tatok agütsütsüba ya lir. Parnok otsüji zünga ora tatok magütsütetba kin ta asenoki jangja jangja angutsü. Asen Aor mesüktsülaba, nenoki agree asütsü masütsür. Asen Aor mesüktsülaba, neryimi ozü yim alepji 18th century nung aoka, 19th century nung tamang leptep tsüngtep mapang, Yisu Khrista osang tajung marudang, tesangwa marudang, amang lima nung liptetdang, 18th century nung neryimi ozü yim alepji tatok magütsütsü. 21st century aja yo, 21st century. Yisu Khrista arur, osang tajung arur, küm 150 abensago tatok magütsüteter. South Africa. 1948 to 1994 temesüng nung arur South Africa lima nung ya cities aser town ajunga nungi lisubur native tem to ajak army arüzüka yoker temesüng nisungtemi yimsü asütsü. Asenoki iba otsü to angashir litsü. Küm 46 tashi tesüngmangtsü iron hand, merang teka agi yimsü asüba. Africa nunger aika dang taküm sama, aika dang pokayu, aika dang rishikangshi asüdaktsü. 1980s yamaka talok. Tantsür ka, tambur ka, jabaso küm 17. Tsüngrem kanga dang akümtsübuba kibong. Jabaso kanga dang tajung. Tetsü kanga dang sarasademba Negro nunger kibong oa ya. Negro tsür, Negro nunger. Saka linük nichi asoshi apartheid regime anema busüba nung kanga dang vocal ochi shirangdo. Tebuji. Tebubaji. Kau nung memetetba nisung aru aser tebu anizüker wadok. Mejangjaba nisung. Sü agi tekolak nai banger anir wadok. South Africa nungji iba city anasaji asangur tain ka liasü. Agi dang asenok tsürabur mapang nung situation majungdang CID ta sa jembi südi, CID. India nunger o, asenok Aor Naga nunger süngda jokali marir tema litsü diji. Asangubaji nisung kanga dang tamajung. Iba jagi tuyur iba tambusang ya, iba obala ya anizüker ao. Kinungtsü aser jabaso tena sangwa amomao atar. Osang kecha maka. Hapta ka sia toker, osang kecha maka. Ita ajunger, osang kecha maka. Ita asem sir külen, osang bener aru, nübuba do, Pacific tzüyim küm nung tepseter rongtokogo. Rongtokogo. Aser asen nisung iba asanguba mapa to aji. Ta osang tejangja arua aji akoktsü. Tesüngmangtsü asüko. Tesüngmangtsü mangyim. Ita ana sidaktsü. Ita ana sidaktsü. Ano nükongtsütsü. Nisung mejangjaba par pungu trok aru. Aser kishi nunga koshitsü. Asangubai kishi lapoktsü. Tebu ama tudang iba asangubaji sü agi mibangtsür anir wadok. Ya shitakba talokba koda. Tantsüla to joko temulungjang nung külenang mayur. Tatar. Shisabulur. Ya kechi asütsü. Tambu amaji tepseta indoksa süng. Aita taoji sayur miba arutsü. Shisabulua li. Memejang ser sangwadaktsü. Kasa, hapta ka o, ita ka o, ita ana sülen. Iba kasa nisung tua agi, iba ner jabaso tua, iba arem nungdo kasüta südakja lir. Osang aru. Tantsüla joko kodang masür, temulungjang pokmadi aser. Saka jabaso indang third ji benarua remayutsü. Ta. Iba scene ji tembang ogo. 1994 South Africa nung mezüngbuba democratic election agi Nelson Mandela iba apartheid regime ajanga pur jail nung poka yutsü. Küm 27 jail nung poka yur pa to agizük. Aser pa election-i ai. Aser mezüngbuba South Africa nung African National Congress-i government form asü. Aser Nelson Mandela president aküm. Na asenoki aji jangja jangja na meteta lir tsüraburtemibo talisa. Iba government form sür külen, joko mapa tamajung inyakba pei kin nation anema inyakertem puten. Aser iba asangwaba to pua aru, aser kor nung obendang, tantsüla to ja aru, asangwaba to külen amen. Pai tepsetba. Tebu aser jaba süji dang masü aika, Africa nunger aika tepseta indoker liasü. Anungji court-i nai meimchir dak taochi mesayu. Kin ka makümzüktet, nai nisung pai kati, nisung dang nisung maja tepseta indokji, na süsüta südaktsütsü, pa sadok. Okay. Aser tantsüla dang asüngdang, oja, ne kinungbo tepsetsang, ne jabaso nai meimba tepsetsang. Pa tasütsü agi merenshir ode, na kechi ashir, na pelar mepelar ya. Tantsülaji atentena nokdak aser ashir, O tulur, o bendanger tajung. Ni o asem dang shiner. Mezüngbuba nung, kü kinungbo koba ayongküm koba anasa rongtoka indok, ni ya mitsüji dang ya tener, aküm tetushi agüja ni ya rema, temulungjang sentep angutsü asoshi, külen südaktsür iba tesemji ki asangubaji anir oa, ni anir oa, iba tesemji sayuang ta shiang. First request. Tanabuba nung, nisung kari kü teka amang, ni joko ajok mechira, kanga junga mejajateter nungji, ni anir oang, aser pa tena rongnung anguoker. Yisu Khristai tatok agütsüba ama, ni nenem tatok agütsür ta tena rongnung anguoker shiner to. Asembuba nung, ni tantsür, ni akaba ajak iba asanguba agi rakzüker oa tokogo. Saka na, ni arishi tatsüka anünga aliba liyonga aodang, ni ano temeim tulu lir. Tetsü temeim, kinungtsü temeim, kü mulungjang nung masem lir. Anungji na, iba asanguba ya, ozü jabaso asütsü asoshi atap sener ta ja. Nenoki dang melara, ni atap sener. Imli bilema senti taküm tesamatsü. Tatok agüjang ta mepishia ta sa. Alima ajunga nung jembiba otsü ka oya. 1994 küm atalokba. Asen Aor ya Israel nüburtem mesük ta sa bilemrago. J. B. Mills nunger historiantem, kaket zülurtem, akidang kaket zülurtemi zülua yutsübaji, haogo, Aorji ochishirago. Sobaliba nung Wosara temulung agütsüogo, tindangogo, parnok ki tala jabi agi mashirago, jembibaji inyakrago, tajung aika zülua toktsü di. Saka kaket timba ka nung aliba remark ka agütsübaji, iba kin yagi mang ayangtsü jangrar. Iba kin yagi tatok magütsür. Kanga dang wild. Tetsübutsü kin. Shia lirgo, shia lirgo. Aser iba yongji, parnoki aoyim kati aoyim ka aleper. Tatok magütsür rongnung na. Revenge. Aoyim kati aoyim ka aleper. Anungji leptepa, leptepa, mangyimtepa, iba kin ya tesamatsü mapang ka liasü ta. Yisu Khrista osang tajung aruba mapang indang describe asür bako ya. Joko samatsüba anasa nung dang liasü. Tanü koda, küm 150 nung, tashi amang aruba kin, koba jenjang nung lir. Ao arogotem, Jubilee shia, Aor lokti tentet, Jubilee aru shia, tatok mishi lena puzüteper ya. Küm 150ji kechi koma ka amang aruba ka. Tatok mishi lendang apuzüteper. Mungdang tashi nung, lenchi marutepji to, koka ayuba, akoba agi sünger, oba dak ken nung bendang tepdaka yuja lirji. Tatok magütsütepa süngjang yabo, kangasa tako indokang mano, taküm nung tako bener liyonga aotsübaji ayata yako. Saksakrako, cancer ta shidak adi, cancer ta shidak. Asenok taküm piyonga manga arur saka asen tetsü tebu azü manga yangtsü jangraba tatok magütsütsür, niang shidaker ta süba. Pei ateptsüngdang tsüngsanga yaragazüba azü. Yisu azü agi meshitokra na, ano tena lir ya, ano bena lir, ano bena lir. Ya, aoria ya ta shia inyaker no. Mapang shia taloker to. Ajangshir to. Ao kinji hao Israel nunger Tsüngremi shimtetba kin ama jaja. Nungjang beti nung amai. Talangka ajungketsüogo. Saka tatok magütsüba tanela agi na asenok lurepdaktsür. Lurepdaktsür. Tangarbo, asenok sülen tenük lapokertem, o, kübu tepseta indoka party, faction. Ozü jabaso tepseta indokertem, Tsüngrem tenüng nung tatok agütsür ni ta. Yimjak nung, yimyim agütsür. Asen aorbo, küm 10 tejaklen, election mapang, tai menateba, anema inyakteba, court nung kenu agütsür, tang tashi crore jenjang tepdaka yua lirji, atianu tsüngda oaji. Tangar yimer ta masü, atianu tsüngda. Küm 10 tejaklen atalokba. Tsüngrem yimli nungbo, pei tetsü tebu azüja melentsüla. Otsüla obula nunger azü tamajung bener asenok Tsüngrem yimli mitettsü ako. Tanga dang teshisadangtsüka lir ko ya. Putu agi majungji na, alima tensa tamajung kati meneperji na, pelateba anepdang chijung tasümang miba arur jaya, tasümang. Hospital-i aoba süra arubaji tejembija. Tsürabur, jala jabasotem, pela shisa kur nemer ta züngi yokba, tasümang coffin nung bena aruba otsü aiki asenok asangar to ya. Iba ama putu ka nung, tanü anema junga lir, next hour, next minute kechi asütsü memetetba putu. Kinungtsü nem tatok magütsü yur. Kinungpo nem tatok magütsü yur. Jala jabaso dang tatok agütsür no ta mashiutsür, tasümang agi dang shilang nungbo. Ibajibo kolen ya lushitsü makok de. Ajibo kangasa tasak. Verse 13. Aser tatidangi onok tanima, joko tamajungba nungi onok süta liangma. Yangi Tsüngremi asenok atidanger amaika, onok tatidangi tanini, tanini ta Tsüngremi pa chirtem kodanga matidanger asüng. Tsüngremi pa chirtem temenen inyaktsü asoshi Tsüngremi kodanga matidangtsü. Ochishir temeshi nisung Yob tua koda ta temulungjang nung alitsü ako. Tsüngremi Yob matidang. Saka temenen nem, mojing nem, Yob atidangtsü Tsüngremi mela. Kechiaser Tsüngremi Lot metet. Kechiaser Lot dak Tsüngrem temulung lemteta liasü. Kechiaser Tsüngremi metet Lot temenen nung metsüktsü. God was confident that Lot, Job will not fall. Tsüngremi pa chirtem metendanger kode, asenok aji kanga dang temulungjang nung yuti. Moatsütsü, kümzüktsü bilemer dang ashi, kechi azü pei chir tendang agütsü, kechiba lenmang lapoktsütsü. Joko tamajungba nungi onok süta liangma. Tamajungba, tamajung ta süra mapabaji adi aji. Tamajungba ta süra mojingba ja lia ji. Tetezü, mojing shibai shisatsü tamajung apoktsür, tenük meremtsü sayur, tiyazü jembidaktsür, ashioktsütsü tasa agütsür, corruption mapa inyaktsü asoshi temulung tulu kümdaktsür. Consequences, nai kechi arutsü, ta kechi angutsü, tai inyakba asoshi, iba consequences, iba sempetbaji ano nebang toktsür ta. Temenen jagi. Kechi ka arutsür ya ta asübaji. Shisa rama kümdaktsür. Aji mungudaktsür, mimbang ayur. Kanga dang tesayara. Lucifer, mojing tekolakba. Lucifer, atama atama sü taküm. Mojing suar, mojing aor, samesaba, asenoki ashir dang ashi ya atama atama sanga. Tsüngremer sentong ajak metetsang. Nisunger tejangraba ajak metetsang. Nisunger tashi mait metetsang. Nisunger sempet metetsang. Election mapang arura arushia Aortem limapur kümdaktsütsü tasaja Lucifer-i meteta lir nung. Meteta lir. Asen arogo tashi itawa aliba nung break maridaktsütsüba, tzü inoktsütsübaja Lucifer-i meteta lir nung. Kanga dang kümdang tsüngtsüla, anungji ya koda asütsü ta süra. Yangi Ephesia tapu 6, 11 nungi 12 nungji züngdangra, nenoki mojing külakoktsüba, anema nokdaktettsü asoshi, Tsüngremer raraba sübutsü asükwang. Kechiaser asenok shi aser azü anema rarar masü, tenük agi manguba, anüng tema nung aliba, tanelalatem, aser alima chubatem anema rarar. Anungji nenok raraba sübutsü süang mano ta Pauli Ephesia nunger dang ashibaji angutsü. Tetezü nai sü taliang ta süba tetezü, item ajak nungjagi Lucifer-i kaloktsüba lijak jang nungjagi, injang jang jangjagi, nok aipoktsüba nungjagi, onok kümzüka yujang. Sü taliang ta sübaji aji control südakjang. Ne control nung onok yujang. Nai amokbangang ta jaji. Nai amokbangang. Tamajungba, tamajungba mojing Lucifer nungi onok kümzükang ni ta asüba. Anepdang office asüngnep sign masütsüla ka nung sign asütsü jembitepa yur. Mapa meinyaktsüla ka inyaktsüba bondobostsa adoker. Kar anema revenge agitsüba temulungjang nung ongko yanglua yur. Onok nai sü taliang ta sarasademra, anemsüba tamangertem akümer. Anemsüba tamangertem akümer. Anemsüba ya na Tsüngrem asoshi tesembatsü number one ako. Number one. Yisu Khrista ya anemsüba anema aitsüba aibendang tasen lai nungji jembia lirji. Tatembangba verse. Kechiaser yimli ain aser sentsüwangshi teti ne meyongsang. Kotak nung iba yimli aser sentsüwangshi ya Lucifer-i raktepa ta asang. Yimli, ain aser sentsüwangshijibo Tsüngrem meyong, reserved for God. Tsüngrem asoshi balaka ayuba. Saka nisungi rakteper, tanü tashi iba nungji kenua adoker, tanü tashi iba nungji rarateper, tongpang tulu rarar, yimli raktepdang, power raktepdang, ain raktepdang. Lucifer chilo benshirtem. Nebuchadnezzar yimli, tatem makaba yimli pa yangertsü merang. Saka, koba maka sentsüwangshi lidi liaka, pa semchir Belshazzar mapang kau nung nungi chirepa lawa do, sentsüwangshi Babylon yimli ja. Alima nung yimlitem arogo, aika, merna liogo saka ajak sitemaogo. Tanü Modi government indang jembir, tanü Rio government indang jembir, yabo kodang ametembangtsü litsü, ongsara merna ya, support tesüngmangtsü ya ta jembir ako, ya tembangtsü ja, tembangtsü. Saka Tsüngrem, Meriamli, Yisu Khristai koba alima nung tenzüka toktsü, yabo tuluba, tuluba, temerenba, temerenba, sentsüwangshi tuluba, tuluba aotsü, aser iba yabo teti tatem makaba yimli ta ajar. Anungji, alima yimli masü. Tsüngrem yimli nung asenok shilem akir kaka asütsü asoshi, tatok agütsüteper. Tsüngremer tekümzükba meshir anogoshia, iba yimli nung aitsüba, asenoka atentsüba, iba yimli nung asenoka aintsüba, iba yimli jang bushilaba, iba yimli jang bushilaba. Kechiaser item ajak nenok nem bendenloktsütsü. Alima temoatsü akodi aji, arishi anogo akodi aji, sempet akodi, rongsen akodi, anema aliba akodi aji, item ajak ya nenok nem bendenloktsütsü. Tsüngrem yimli jang tama bushiang ma ta Laishibaji ka ashir. Tsüngrem oi asenok ajak maneni dang moajang, maneni maongka tajung asoshi Tsüngrem tenüng asanger, aser arogo danga kanga dang pelaba lemsateper. O jembir dang kanga dang pelar, kü meshi ka aogo, onok kibong nung incident ka atelok aser iba atema onoki yakta dang aji tatok agütsür arua liasü. Saka kodang Yisu ajuru, iba dang jang Yisui kü mulungjang nung nai tatok magütsü ta, after 16 years, Tsüngremi kü den jembiba, iba o jini tanü, o jembiri tatok agütsütsü indang ashiba yangji bilemteter. Aser kodang iba takoji liasü, iba talentbaji kü dak liasü. Aser kodang ibaji salazüka yok, tatok nangzüka iba nung yang Tsüngrem taochi aitba metet anungji tatok agütsübaji kanga dang tongtibanga ta asüba nia tanü o jembir ajanga ano tali angazüker. Asenoki Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Tatemsa asenok iba tekülem tembanga ken ka tendi, 391. 391. Asen choir master anir, asenok ajak külemi noktaker tendi. Yisu kü meyong ya tejangja, Tsüngrem metettsü ya koda tajung, pa yalang kibong pa senmanger, pa tela süa ni merete. Ibai kü otsü, ibai kü ken, maneni Kibuba sangtsü. Ibai kü otsü, ibai kü ken, maneni Kibuba sangtsü. Bendanga tenzüka tela lir, pela tulu künüka aru, tenyari ola metangoktsü. Yimli bilem o meyimoktsü. Ibai kü otsü, ibai kü ken, maneni Kibuba sangtsü. Ibai kü otsü, ibai kü ken, maneni Kibuba sangtsü. Pa dang tenzüka Asenok külemi sarasadem aginer, yakonung nungi aji nungji kanga dang jangja kiyonga arur tanü tatemsa ano koba Tsüngrem tulu agi ayongzüktsüogo, ya asoshi kanga dang asenoki Tsüngrem tenüngsang asüdi, aser tenüker taküm kibong par ministry Tsüngremi moajang ta shidi, aser ano tanü yangi shilem akirtem ajaki kanga dang junga agi arur nungji ajak dang pelar aser Tsüngrem nem tenüngsang asüdi. Aser asenoka tatok agütsüba taküm kaka asütsü, Tsüngrem dang taoji meshia, külemi dang sarasadema iba tekülem tembangdi. Hallelujah, Kibur Tsüngrem. Oba na taküm Tsüngrem ani, Yisu onoki ne nem kanga dang asanger. Onok tajung kecha malia, nokok mei na kisanga lir, tashi mei na kisanga lir. Saka Kibuba taküm Tsüngrem ozü tenzüka arua Kibuba tajungshiba tulu agütsüogo, ya kanga dang pelar ni, nem tasü asang tulu agütsür. Temeim Oba onoki angazükbaji dang masü o, onok mulungjang nung iba jungjunga bener jayatsü asoshi, onok ajak nem tangatetba Oba nai mani agüjang ni ta sarasademer Kibur taküm Tsüngrem. O tematiba Kibur Yisu, onoki yamai dang liar koda asü, anungji Kibuba taküm Tsüngrem, onok taküm tanela ajunga Oba na meyonga ni, ya nungji Kibuba taküm Tsüngrem, ne nem tenüngsang tulu agütsür, tulu agütsür, Kibuba Tsüngrem, temeim Oba, tesüngmangtsü Oba, na onok dang kanga dang meim nung Oba ne nem tenüngsang tulu agütsür, onoki ne o nungi aika dang angazükogo, asenok taküm nung item ya benshia aotsüba asoshi Oba nai ano taochi agi ariang mano. Kibuba Yisu iba akümli nung alidang onok kati kadak tatok magütsütet koda akümliji liaotsü aji. Anungji Kibur taküm Tsüngrem, onoka tatok agütsütetba taküm asütsü, onoki aimaji agizüktetba taküm asütsü, Oba onok ajak Kibuba iba o agi temulungjang nung teti Oba nai yudakjang ni ta sarasademer. Iba tekülem Kibuba ne lar ajanga onok temoatsü tulu ngur, tang pei kidangi senshi aotsü adong nungji Oba ne nem tenüngsang agütsü. Senshira Tebu Techir Tanela Temeshi teti onok madak liang ta Yisu taoka nung sarasadem Oba ne mulungsang. Amen. Kümtetdakba Kibur Khrista, aser Tebu Temeim, aser ta